Bha mi timcheall air 13 bliadhna agus thàinig Bill son a' chiad uair dhan àite, agus bha e a' fuireach dìreach na dh'fhaireas dhuinn, nì a bha, agus bhon a' chiad latha a bha e ann, bha mi ga thoirt timcheall, sealltainn dha an àite, agus ga eadar-theangachadh dè bha daoine ag ràdh, bhon cha robh facal às an àite aig an àm ach Gàidhlig. Agus 's ann bhon àm sin a bha sinn, bhiodh daoine a' toirt dhachaigh a' mhòine, agus bha iad sna sgiobaidhean a bhiodh a' lìonadh na làraidhean 5 no mìle a-mach às a' bhaile no mar sin, agus bha a' chluais ris a' chonaltradh am measg nam bodaich, agus bhiodh iad a' toirt ormsa a bhith ga eadar-theangachadh dè bha iad ag ràdh. Agus bha mi ag obrachadh air sin a dhèanamh. Ach cha bhiodh e comasach dhomh beachd a bhith agam gur e toiseach tòiseachaidh a bha sin air tional an-àird eachdraidh an àite agus eachdraidh an t-sluaigh agus eachdraidh nan daoine ann an dòigh nach deach a dhèanamh riamh ron a sin.